Շնորհաւոր Նոր Տարի, ժողովուրդ։ Սուրբ Ծնունդը երկու օրէն կու գայ։ Նորէն, ինչպէս կ'ըսէի, յիշեցնեմ, ասի մեր ծնունդը չէ, Աստուծոյ ծնունդն է, Յիսուսի ծնունդն է։ Եւ պէտք է այդ մէկը յիշենք այս օրերուն, երբ մենք իրար տուները կ'երթան, յիշեցուցէք ժողովուրդին, թէ ինչու համար կը տօնենք մենք այս տօնը։ Գիտես, մարդիկ ընդհանրապէս այս օրերուն, դժբախտաբար, փոխանակ Աստուծոյ երկրպագեն եւ անոր առջեւը ծնրադրեն իրենց սրտերը, ի՞նչ կ'ընեն, կը խմեն, կը հարբենան եւ ամէն տեսակ նուէրներ կ'ակնկալեն իրարմէ, կարծես թէ իրենց ծնունդը ըլլար։ Բայց պէտք ունինք մենք յիշեցնելու, թէ ով է Տէրը այս ծնունդին։ Կրնաս իրեն նուէր տանիլ, անշուշտ, յանկարծ հիմա սխալ չզգաս, բայց եւ այնպէս իրենց խօսէ, աս նուէրը իրականում քեզի կու տամ, բայց յիշեցնեմ, քու ծնունդդ չէ ասիկա, Յիսուսի ծնունդն է։ Եւ ամենակարեւոր նուէրը, որ դուն կրնաս տալ, քու սիրտդ է։ Յիսուսին առջեւ խոնարհուէ եւ Յիսուսին տուր քո սիրտը։ Ինքը քեզի համար եկաւ։ Եթէ դու միակը ըլլայիր աշխարհի մէջ, ինքը քեզի համար տակաւին պիտի գար։ Կարեւոր չէ անցեալդ ինչ ունեցած է, կարեւոր չէ ինչքան դժբախտութիւն ունեցած ես, ինչքան յուսահատութիւն ունեցած ես, Յիսուս եկաւ քեզի համար, որպէսզի ատիկա փոխէ։ Անոր գիրքը գոցուի, նոր գիրք բացուի Յիսուսով։ Այսօրուայ մեր նիւթին մէջ, եթէ խնդրեմ, բանաք Մատթէոս 2, հոնկէ պիտի խօսիմ։ Մատթէոս 2։ Յստակ պիտի տեսնենք մեծ տարբերութիւն երկու խումբ մարդկոց։ Եւ այդ մէկը մեզի ցոյց պիտի տայ Սուրբ Հոգին այս տօնին առթիւ, եւ քեզի այնպէս բաներ ցոյց պիտի տայ, որ երբ դուն տեսնես այդ մէկը, անկէ ետքը պիտի չուզես Աստուծոյ տուող չըլլալ։ Պիտի ուզես տալ իրեն։ Եւ նպատակը իր ատի է, որովհետեւ քրիստոնէութեան գաղտնիքը տալուն մէջն է։ Որքան կու տաս, որքան բան չես բռներ քու ձեռքովդ, կոնտրոլիդ տակ, կը յանձնես իրեն ղեկը, դիրեկսիոնը ավտոյին իրեն կը յանձնես, այնքան աւելի կը տեսնես, այնքան աւելի կը վայելես։ Եւ հետեւաբար այս պատմութեան մէջ ատի պիտի տեսնենք, ունէիր մոգերը եւ ունէիր Հերովդէս։ Մէկը տուող էր, միւսը կոնտրոլը իր ձեռքին մէջ պահողն էր։ Եւ այս երկու խումբի պատերազմը կը տեսնես յաճախ։ Մարմինդ կ'ուզէ ամէն ինչ կոնտրոլ ընէ եւ պահէ, բայց հոգիդ կ'ուզէ ամէն ինչ տալ Աստուծոյ։ Եւ մենք պէտք է թոյլ տանք, որ հոգին յաղթէ։ Եւ մարմինը ի՞նչ ընենք, խոնարհեցնենք Աստուծոյ ոտքերուն առջեւ, ծունկերուն առջեւ, ըսելու, որ ինքն է Տէրը եւ Փրկիչը։ Աս մոգերը եկան Յիսուսին առջեւ, պարապ ձեռքով չեկան, տուին զմուռս, ոսկի, եւ ի՞նչ էր երրորդ բանը, կը ներէք, ոսկի, կնդրուկ եւ զմուռս։ Աս երեք բաները տուին, պարապ չեկան, պարապ ձեռքով չեկան։ Ըսին, աս մոգերը տուող մարդիկ էին, Հերովդէս բայց բան մը չտուաւ։ Ընդհակառակը, առնելու վրայ էր, չէ՞։ Իր գահը չէր ուզեր տալ։ Ինչ ըսել է ուրիշ թագաւոր կայ երկրին մէջ, չէ՞ մը։ Միայն մէկ թագաւոր կայ, նա ես եմ, ըսաւ։ Թէեւ Մեսիան է եկողը։ Եւ իրեն դուրս կ'ուզէր հանել։ Բայց եւ այնպէս ինքը ուզեց իր կոնտրոլին մէջ պահել, ինչեր փորձեց ընել, բայց չհասաւ Յիսուսի։ Բայց մոգերը կը տեսնես, հասան Յիսուսի։ Չէ՞ մը։ Ինչո՞ւ, որով տուող սիրտ ունէին։ Ճիշդ այս պատճառով, որ մենք միշտ տալու մասին կը խօսինք, տալ դրամ, սիրոյ նուէր տասանորդ, տալ ծառայութիւն, ժամանակ Աստուծոյ, տալ մեր սրտերը, ամէն ինչը Աստուծոյ, որովհետեւ որքան դուն վարժուիս տալ, այնքան աւելի կը սկսիս ստանալ։ Երանելի են անոնք, որոնք կու տան, որովհետեւ պիտի ստանան, ըսաւ Տէր Յիսուս։ So, տալը իրականութեան մէջ օրհնութիւն է, երանելի է։ Երբ դուն կու տաս եւ կը սկսիս ստանալ, դուն բախտաւոր չեղար, դուն երանելի ես։ Դուն երանելի դարձար։ Կը յիշեմ աս մի քանի տարիներ առաջ, երբ որ Աստուծոյ ես սկսած էի տալ, երազ տեսայ, երազիս մէջ ժամանակը եկաւ, որ սիրոյ նուէր հաւաքուէր, եւ դրամապանակս բացի, եւ մէջը շատ դրամ չի տեսայ, եւ ես այդ օրերուն շատ դրամ չունէի։ Մէջը շատ դրամ չի տեսայ, կար մէջը 3 դոլար, կար մէջը 6 դոլար, 3 դոլար մէկ երրորդն էր գումարիս, 6 դոլար երկու երրորդն էր գումարիս։ Եւ կը յիշեմ, երբ որ ժամանակը եկաւ սիրոյ նուէր պիտի տայի, բացի, ըսի՝ 3 դոլարը տամ Աստուծոյ, մէկ երրորդը տամ Աստուծոյ, տասանորդ չենք խօսիր կոր, 33% կը խօսենք, մէկ երրորդը ըսի տամ Աստուծոյ։ Բայց երբ հասաւ սակառը, որուն մէջ պիտի դնեմ, ըսի՝ ի՞նչ կ'ընեմ կոր ես։ Աստուած, Աստուծոյ մէկ երրորդը մը կու տամ կոր, ըսի։ Աստուած աւելի չարժե՞ր։ 3 դոլարը ձգեցի, 6 դոլարը հանեցի, երկու երրորդը տուի Աստուծոյ։ Ըսի՝ Աստուած double-ը գոնէ կ'արժէ։ Եւ ես երբ որ այդ մէկը ըրի, տեղւոյն վրայ երկինքէն ասպէս նամակ մը բացուեց, մեծ նամակ մը բացուեց, եւ վրան մեծ տառերով գրուած էր. «Վարձատրութիւնը իմ տուածիս»։ Երկինքէն, անմիջապէս։ Եւ թիւը 632 դոլար էր։ So, 6 դոլարս 632 դոլար եղաւ, դուն ըրէ հաշիւը, անգամ քանի է ատիկա։ Աստուծոյ տալը հասկցայ, որ գոնէ անգամ 100 վարձատրութիւն ունի, minimum, ինչ որ դուն կու տաս իրեն։ Անկարելի է երկինքը չտեսնէ ատի։ Անկարելի է քու տալու սիրտդ չտեսնէ եւ ատոր համաձայն վարձատրութիւն չտայ։ 632 դոլարը երբ տեսայ, անմիջապէս հետեւեալը մտածեցի, ըսի՝ մէկ վայրկեան, հիմա միակը ես չէի որ տուի, ուրիշներ ալ տուին։ Ըսի՝ որքան օրհնուեցան ուրեմն միւսները, որոնք տուին, եւ անոնք, որոնք նաեւ ինծմէ ալ աւելի տուին։ Մարդիկ կային 60 դոլար տուին, մարդիկ կային 100 դոլար տուին։ Ատոնք որքան օրհնուեցան, 100 անգամ 100 ըրէ, որքան օրհնուեցան արդեօք։ Եւ յաջորդ միտքը, որ միտքս եկաւ, որքան աւելի ուրեմն ես պիտի օրհնուիմ, եթէ աւելի տամ Աստուծոյ, եւ ատի վայելած եմ, այն օրերէն մինչեւ այսօր, որքան կու տամ Աստուծոյ, այնքան կը տեսնեմ Աստուած ինծի կու տայ։ Ասիկա վկայեմ կոր ձեր առջեւը։ Որքան տուած եմ Աստուծոյ եւ տակաւին կու տամ, այնքան կը տեսնեմ Աստուած ինծի ետ կը վերադարձնէ եւ աւելիով կը վերադարձնէ։ Դուռեր կը բանայ, որոնք գոց էին, եւ ես կը զարմանամ, ինչպէս դուռեր բացուեցան առջեւս։ Իմ սիրտս հետեւեալն է։ Ես չեմ ուզեր բան մը իմ անունիս վրայ գրուի։ Որով եթէ իմ անունիս վրայ գրուած է, թշնամին կրնայ դպչիլ ատոր։ Եթէ իմ անունիս տակ գրուած է, թշնամին կրնայ ատոր դպչիլ։ Բայց եթէ Յիսուսի անունին տակ գրուած է, թշնամին չի կրնար դպչիլ։ Ես կ'ուզեմ իր անունը գրուի ամէն ինչիս վրայ։ Իմ կեանքիս վրայ, սրտիս վրայ, դրամիս վրայ, բանկայի հաշիւիս վրայ, ծառայութեանս վրայ, ընտանիքիս վրայ, ամէն ինչիս վրայ։ Ան ինչ բանի վրայ ես իմ ձեռքս պիտի դնեմ, ես կ'ուզեմ Աստուծոյ ձեռքը վրան։ Քանի ես լաւ գիտեմ, առանց իր ձեռքին օրհնութիւն չի կայ, պարապի է, մի ըներ։ Անիմաստ է, մի ըներ։ Նախընտրելի է չընես, յոգնիս, պարապի մի յոգնիր։ Աստուծոյ ձեռքը թող ըլլայ վրան եւ կը տեսնես անգամ երկու, երեք, 100 ալ կ'ըլլայ Աստուծոյ ձեռքերուն մէջ։ Հետեւաբար այս պատմութեան մէջ այս մէկը կը տեսնենք։ Եկէք կարդանք առաջին համար։ Կ'ըսէ. «Երբ Յիսուսը ծնուեց Հրէաստանի Բեթլեհէմ քաղաքում, Հերովդէսի թագաւորութեան օրօք, ահա արեւելքից մոգեր եկան Երուսաղէմ եւ ասացին. "Որտե՞ղ է հրեաների նոր ծնուած թագաւորը, որովհետեւ նրա աստղը տեսանք երկնքում, արեւելքում, ու եկանք նրան երկրպագելու"»։ So, աս մոգերը ո՞վ էին։ Պատմաբանները, աստուածաբանները փորձեր են հետեւցնել, թէ ուրկէ եկած են։ Մաս մը կայ կ'ըսեն Պարսկաստանէն եկած են, որով ժողովուրդը աքսորուած էր Հին Կտակարանի մէջ, գացած էին Պարսկաստան եւ հոնտեղէն մաս մը դեռ չէր վերադարձած։ Փոքր մաս մը վերադարձաւ Իսրայէլ եւ ետ հոնտեղ կեանք վարեցին, սակայն մաս մը կար, որ ետեւ մնաց։ So կ'ըսեն, հաւանաբար իրենցմէ են, որոնք մոգեր դարձած էին եւ այդ մոգերը եկան։ Բայց եւ այնպէս Աստուածաշունչը մեզի ատիկա չի նշեր, եւ այդքան ալ կարեւոր չէ, կարեւոր է մէկ բան, որ ասոնք հեռու տեղէ եկան, արեւելք։ Մօտ տեղ չէին։ Եւ ինչ գեղեցիկ է, որ ասոնք երկինքէն աստղը տեսան եւ եկան։ Եւ հոսկէ ես կը հասկնամ առաջին կէտ, թէ տուողները կ'առաջնորդուին, չտուողները առաջնորդութիւն չեն ստանար։ Հերովդէս 6 մղոն հեռու էր Երուսաղէմէն, շատ հեռու չէր։ Աստղ չտեսաւ երկինքին մէջ։ Բայց տուող սիրտ ունեցողը, որքան ալ հեռու ըլլայ ինքը խոստումէն, որքան ալ հեռու ըլլայ օծութենէն, օծեալէն, Աստուած իրեն կ'առաջնորդէ, նոյնիսկ եթէ ալ երկինքէն աստղը իրեն ցոյց տայ, որ իրեն ուր հասցնէ, կարեւոր չէ որքան հեռու ես դուն, բայց երբ որ Յիսուսին տալու սիրտը ունիս, Աստուած քեզի կը հասցնէ խոստումին։ Իսկ ունիս ուրիշներ, որոնք տուող չեն, կը տեսնես միայն կը չարչարուին։ Օր մը չեն հանդիպիր Յիսուսին։ Ինծի ցոյց տուր մէկը, որ չ'ուզեր տալ Աստուծոյ, ես կը ցցնեմ անի, չի հանդիպիր Յիսուսի, որքան ալ ինքը ըսէ, Աստուծմէ հեռու է։ Որ չես կրնար Աստուծոյ մօտենալ, եթէ դուն իրեն բան պիտի չտաս։ Եթէ դուն քու սիրտդ, քու ունեցածդ իրեն պիտի չտաս, դուն չես կրնար իրեն տեսնել։ Ատի դուռ է, բանալի է։ Կ'ըսէ, Աստուած այնքան սիրեց աշխարհը, որ տուաւ իր միածին որդին։ Ինքը առաջին օրինակն էր։ Եւ եթէ մենք կ'ուզենք իրեն տեսնել, մենք իր օրինակով պիտի շարժինք, որպէսզի տեսնենք իրեն։ Ես ալ այնքան պիտի սիրեմ Աստուծոյ, որ պիտի տամ իմ կեանքս եւ իմ ունեցածս։ Եւ պիտի տեսնեմ իրեն։ Մոգերը հեռու տեղէն եկան։ Եւ զարմանալի է, որ Աստուած աստղ գործածեց, որ իրենց հոն հասցնէ։ Աստուած կրնայ այսօր ինչ բան գործածել քեզի, որ իր նպատակներուն հասցնէ եւ որ դուն տուող սիրտ ունիս։ Անոր համար կ'ուզեմ քեզի քաջալերել։ Այս պատմութիւնը աս մէկը քեզի յստակ ցոյց պիտի տայ։ Ամէն։ Հետեւաբար, կ'ըսէ, երկինքէն աստղ տեսանք, արեւելքում աստղ տեսանք, եւ եկանք նրան երկրպագելու։ Դուն կ'ուզեմ մէկ հատ մտածես, Հերովդէս ինչ կը մտածէր աս վայրկեանին, եւ որ իրեն եկան, թագաւորն է ինքը, եւ կ'ըսեն, որ թագաւորը ուր ծնաւ։ Հաւանաբար կրնայ ըլլալ մոգերը կարծեցին թագաւորին զաւակն է, կրնայ ըլլալ։ Այս թագաւորին եկան եւ կ'ըսեն, թագաւորը ուր ծնաւ։ Մինչդեռ այս Հերովդէս թագաւորը իրականութեան մէջ հրեայ չէր։ Լման հրեայ չէր ինքը։ Եւ ամէն ինչ ըրաւ, որպէսզի իր ծննդաբանութիւնը փոխուի, որպէսզի ինքը ինքզինքը վաւերացնէ իբրեւ հրեաներու թագաւոր։ Եւ հիմա իսկական թագաւորը ծնաւ, ինքը խենթանալու սկսաւ։ Ժողովուրդին ինչ բարիքներ ըրաւ, որպէսզի մարդոց սիրտը շահի եւ իրեն թագաւոր պահեն, յետոյ ուրիշ շատ աղտոտութիւններ ըրաւ։ Մի մոռնաք, որ 2 տարեկան ու վար պզտիկները ամէն մեռցուց Երուսաղէմի մէջ, so շատ սխալ բաներ ալ կատարեց, բայց եւ այնպէս ինչ ջանք թափեց ինքը թագաւոր ըլլայ եւ յանկարծ հիմա իսկական թագաւոր եկաւ եւ իրեն կ'ուզէ կոր հանել։ So երրորդ համարի մէջ կը տեսնես իր նեղութիւնը, կ'ըսէ, երբ Հերովդէս թագաւորը լսեց, վրդովեց, բարկացաւ, խենթացաւ։ Ոչ միայն ինքը, եւ նրա հետ ամբողջ Երուսաղէմը, այն Երուսաղէմը, որ իրենց զաւակները մեռան յետոյ։ Բարկացաւ։ Հոս կը տեսնես մեծ զանազանութիւն տուողին եւ ոչ չտուողին։ Տուող կ'ուրախանայ եւ տայ Աստուծոյ։ Չտուողը կը բարկանայ, կը նեղանայ, անհանգիստ կը զգայ։ Եւ հոսկէ կրնաս զանազանել, թէ դուն ուր ես։ Կրնաս գիտնալ ուր ես դուն։ Եթէ Աստուծոյ տալու պիտի գայ, դուն պատիւ կը զգաս Աստուծոյ տալու, ուրախութիւն կը զգաս Աստուծոյ տալու, դուն լաւ տեղն ես։ Բայց երբ սիրտդ նեղութիւն կը զգայ, վրդովի, ուրեմն խնդիր կայ, պէտք է հոն տեղ ապաշխարութիւն ըլլայ։ Անմիջապէս այդ խումբէն դուրս ել, որովհետեւ այդ խումբին մէջ ըլլալուդ պատճառով է, որ Յիսուսին չես հանդիպիր կոր։ Կամ աւելի խորունկ չես կրնար կոր երթալ։ Բան մը կայ քեզի ետեւ կը պահէ կոր, որով դուն բանի մը բռնուած ես, չես ուզեր կոր ատիկա ձգել, չես կրնար կոր առջեւ երթալ։ Ատի պէտք է ձգես։ Ուրախութիւն է ինծի Աստուծոյ տալ, պատիւ է ինծի Աստուծոյ տալ ամէն ինչս։ Եւ որ երկինք ելլես, մէկ բան կայ յարգի հետդ պիտի երթայ, թէ դուն թագաւորին ինչպէս ծառայեցիր, տալովդ, ծառայութիւնովդ, երբ երկինք ելլես, պիտի ըսէ կամ ապրիս կամ ոչ, չէ՞ մը։ Ապրիս, բարի եւ հաւատարիմ ծառայ, մտիր քու ուրախութեանդ մտիր, հանգիստին մտիր, չէ՞։ So Աստուած, Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ, ես թագ կայ, թագին համար կը վազեմ։ Վարձատրութիւն կայ, կը խօսի Պօղոս առաքեալ, վազողներուն համար։ Մարդիկ կան պենչերու վրայ նստած են, իսկ ուրիշներ կայ կը վազեն կոր թագաւորին ուզածը ընելու։ Եւ ի վերջոյ, երբ երկինք ելլես, ատի հետդ պիտի երթայ։ Ատ աւանդը հետդ պիտի երթայ։ Դրամդ հետդ չերթար։ Դուն դրամը կրնաս հոն deposit ընել, բայց դրամը ուղղակի ձեռքով չես կրնար հոն տանիլ։ Բայց ան ինչ որ ըրած ես թագաւորին, հոնտեղ ամէն պիտի յիշուի։ Ես կ'ուզեմ հոն երթալ եւ ասանկ երկար list մը ունենալ։ Պատիւ է ինծի Աստուծոյ ծառայել։ Եւ կ'ուզեմ դուք ալ նոյնպէս։ Յանկարծ հոն չելլես եւ ասանկ երեսդ ծածկես, բան մը չեմ ըրած ես Աստուծոյ համար։ Չէ՞ մը, ի՞նչ պիտի զգաս։ Մա կրնայ երկինք մտնես։ Ատա կրնայ է, որովհետեւ Յիսուս կարգ մը առակներով խօսած է, որ արթուն մնաս եւ չքնանաս։ Եթէ քնանաս, քեզի պիտի ի՞նչ ընեմ ըսաւ, քեզի կրակէ, ակռայի կրճտոց եւ լաց պիտի ըլլայ ըսաւ, չէ՞, քեզի կրակէ հնոց պիտի նետուի, չորցած կոճղը, ծառը պիտի այրի, չէ՞։ So, հոն մի ձգեր հասնի, Յիսուս եթէ ընդուներ ես, երկինք պիտի երթաս, բայց նոյն ատեն ալ արթուն պէտք է մնաս։ Okay։ Բայց եւ այնպէս, արթուն մնալովդ հանդերձ, մի մտներ երկինք աղքատ։ Մտիր երկինք հարուստ։ Աս մոգերը երկինք մտան հարուստ։ Իրենց հարստութիւնը հոս տուին Յիսուսի, երկինք հարստութիւն ունեցան իրենք։ Հարուստ հոն մտան, deposit ըրին դէպի երկինք իրենց ունեցածը։ So, Հերովդէս թագաւորը լսեց, վրդովեց. «Արդեօք ես, եւ որ տալու գայ, կը վրդովի՞մ, կը նեղանա՞մ»։ Գիտես ինչ մարդիկ կան, կը նեղանան։ Կ'ըսեն. «Է, նորէն տալու մասին սկսաւ խօսիլ։ Աս եկեղեցին միշտ տալու մասին կը խօսի։ Ուրիշ եկեղեցիներ կայ, հեչ տալու մասին չեն խօսիր։ Ինչ լաւ, հոն գնա ուրեմն։ Հեչ մի տար Աստուծոյ»։ Բայց ես ասի նկատած եմ, անոնք, որոնք տուող են, տուող են, հարց չունին տալու մէջ։ Քեզի ալ հարց չեն տար։ Չեն ըսեր. «Դաւիթ, արդեօք 3 դոլարը տամ կամ 6 դոլարը տամ»։ Կ'ըսէ. «6 դոլարը պիտի տամ Աստուծոյ»։ Չի հարցներ ալ քեզի։ Չտուողն են ընդհանրապէս, կը տեսնես, խնդիրներ ծագեցնողներն են իրականութեան մէջ։ Ինչո՞ւ պիտի տամ, Աստուածաշունչը չ'ըսեր որ տամ, վստահ ես։ Վստահ ես։ Մարդիկ դեռ տասանորդին վրայ կախուած են, մինչդեռ Նոր Կտակարանը կ'ըսէ՝ ամէն ինչը տուր։ Մարդիկ իրենց ամէն ինչը կու տային, առաքեալներուն ոտքերուն կը նետէին, եւ ամէն մարդ իրենց պէտքերը կը հոգացուէր։ Սին լման ուրիշ Աստուած նոր թագաւորութիւն բերաւ երկրի վրայ, եւ ատի սկսաւ ծնիլ, եւ ատիկա սկսաւ տարածուիլ, եւ մարդիկ կան այսօր կռիւ կ'ընեն, որ չտան։ Նէ, կառավարութիւնը մեզմէ կ'առնէ, ամէն ինչը մեզմէ կ'առնէ, բայց մէկ անձ, որ իրական կ'արժէ, որ առնէ, ան ալ Աստուած է, անոր տասն է քեզի ետ կը վերադարձնէ, կառավարութիւնը քեզի ետ չի վերադարձներ։ Այսօր խանութ կ'երթաս, ամէն ինչի վրայ tax կայ, չէ՞ մը։ Ամէն ինչի վրայ tax կայ։ Առաջ անանկ պէս, այդպէս չէր։ Օտարին վրայ tax կը դնէին։ Առաջ, օտարին վրայ։ Իսլամները որո՞նց վրայ tax կը դնէին։ Մինչեւ այսօր ալ նոյնպէս է, քրիստոնեաներուն վրայ կը դնէին, չէ՞։ Օտար կամ ոչ իսլամ tax կը դնէին իրենց վրայ։ Հին օրերուն այդպէս էր, բայց այս օրերուն, որովհետեւ սատանան կ'աշխատի կոր երկրի չորս կողմը, առաւ աս concept-ը, ամէն տեղ tax դրաւ, ամէն մարդ խնդիր չունի ատի վճարելու, բայց Աստուծոյ երբ գայ, խնդիրները կը սկսին ծագիլ։ Տուողը պատիւ կը զգայ Աստուծոյ տալու, չտուողը կը նեղանայ։ Դուն առաջին խումբէն եղիր։ Շարունակենք։ Նա իր մօտ հաւաքելով բոլոր քահանայապետներին ու ժողովուրդի դպիրներին հարցրեց, թէ որտեղ է ծնուելու Քրիստոսը։ Նրանք պատասխանեցին. «Հրէաստանի Բեթլեհեմում»։ Ինչ գեղեցիկ, յստակ գիտէ որ ուր։ Բեթլեհեմ պիտի ծնի, ինքը աստղով չի գիտցաւ ատի։ Աստուծոյ խօսքով գիտցաւ ատի։ Քահանայապետները եկան քովը, դպիրները, օրէնքի ուսուցիչները, ըսաւ. «Նայեցէք, գտէք ինծի, ուր պիտի ծնի այս Մեսիան», եւ գտան։ Բեթլեհեմ, ըսաւ, մարգարէ մը կայ, անունը Միքիա է, հետեւեալը ըսած է. «Եւ դու, Բեթլեհեմ», մարգարէութիւն էր, «Յուդայի երկիր, բնաւ ամենափոքրը չես Յուդայի իշխանների մէջ, քանի որ քեզանից իշխան պիտի ելնի, որը հովուելու է ժողովուրդին Իսրայէլին»։ Հոնկէ գիտցան, որ Բեթլեհեմ է ուրեմն, որ պիտի ծնի Մեսիան։ So հոս ունիս Հերովդէս, գիտցաւ ուր պիտի ծնի Յիսուս։ So Բեթլեհեմը մեծ քաղաք չէր։ Okay։ Դժուար չէր իրեն, որ տունէ տուն երթար եւ փնտռել Յիսուսին։ Բայց ինքը տուողը չէր։ Ինքը սպանել կ'ուզէր։ So, թէեւ գիտցաւ Աստուծոյ խօսքը ինչ կ'ըսէ, ըրաւ ատի կամ ոչ, գնաց ինք Բեթլեհէմ։ Գիտէր ուր է, բայց չգնաց։ Իսկ 9-րդ համարին մէջ կը կարդաս, երբ Հերովդէսը ըսաւ մոգերուն, թէ ուր պիտի ծնի, քանի իրենց ըսաւ Բեթլեհէմ պիտի ըլլայ, ի՞նչ կ'ընին աս մոգերը, ելան եւ գացին Բեթլեհէմ։ So, հոս կը տեսնես նորէն մեծ տարբերութիւն տուողին եւ չտուողին։ Տուողը Աստուծոյ խօսքը կատարող կը դառնայ։ Չտուողը Աստուծոյ խօսքը կը լսէ, բայց չի կատարեր։ Եւ այսպէս մարդիկ շատ կան եկեղեցիներու մէջ։ Կը լսեն Աստուծոյ խօսքը, ամէն կ'ըսեն, գիտութիւնով կը լեցուին, բայց գործի վերածելու քայլ առնող չեն։ Եւ հոնկէ կը գիտնաս նորէն, թէ ով տուողն է, ով տուողը չէ։ Ան որ Աստուծոյ խօսքը կ'իրագործէ իր առօրեային մէջ, կու տայ Աստուծոյ, ատ անձն է, որ ընդհանրապէս կը տեսնես, յաջողութիւն կը տեսնէ եւ կամ կը գիտնաս, որ ինք տուող է։ Բայց ատիկա, որ Աստուծոյ խօսքը չի կատարել, կը գիտնաս, որ ինքը տուող չէ։ Եւ ասանկ մարդիկ շատ կան, եկեղեցիներ կու գան, բայց ծառայութիւն չըներ Աստուծոյ։ Ես մարդիկ գիտեմ, յատուկ եկեղեցիներ կ'երթան, որ ծառայութիւն չընեն Աստուծոյ։ Բայց ինքն է թագաւորը։ Դուն չես, ես չեմ թագաւորը։ Ընտանիքս չէ թագաւորը։ Ինքն է թագաւորը, որ ծնաւ։ Իրեն կ'արժէ, որ ծառայենք իրականութեան մէջ։ Նախ իրեն, յետոյ ընտանիքին եւ միւս բոլոր բաներուն։ Նախ իրեն։ Հերովդէս Աստուծոյ խօսքը գիտնալով հանդերձ չի գնաց, չըրաւ Աստուծոյ խօսքը։ Մոգերը գիտնալնուն պէս ոտքի ելան եւ գացին ըրին։ So, ասի կը նշանակէ, թէ ես երբ որ տուողը, ես նաեւ կատարող կը դառնամ։ Տեսնես ինչու Աստուածաշունչը կ'ըսէ, ան որ տասանորդ կու տայ, Աստուծոյ վախը կը սորվի։ Տասանորդ տուողը Աստուծոյ վախը կ'ունենայ իր կեանքին մէջը։ Կը սորվեցնէ, կ'ըսէ Աստուածաշունչը։ Աստուծոյ վախը, ան որ Աստուծոյ վախը ունի, այսինքն Աստուծոյ խօսքէն կը դողայ, Աստուծոյ խօսքը կը կատարէ։ Չէ՞, ես ինչու սուտ չեմ խօսիր, որով կը վախնամ Աստուծմէ։ Ոչ թէ կը վախնամ վախ իմաստով, կը վախնամ երկիւղ, յարգանք Աստուծոյ նկատմամբ։ Իր խօսքը ինծի համար շատ յարգի է։ Եւ իր խօսքը այնքան յարգի է, որ ես իմ յարաբերութիւնս իր հետը չեմ ուզեր կորսնցնել։ Կը պահեմ ատիկա։ Իմ յարաբերութիւնս իմ հօրս հետ պահելու սիրոյն սուտ չեմ խօսիր։ Եւ տալը ինծի Աստուծոյ վախը կը սորվեցնէ, կ'ըսէ Աստուածաշունչը։ Երբ ես տասանորդ կու տամ Աստուծոյ, Աստուծոյ վախը կը սորվիմ։ Գեղեցիկ բան չէ՞։ Տալը քեզի կը սորվեցնէ Աստուծոյ խօսքը ընել, կատարել Աստուծոյ խօսքը։ Չտուողները ընդհանրապէս ընողը չեն։ Ան որ Աստուծոյ չի ծառայեր, ընդհանրապէս կը գիտնամ, որ տուողը չէ ասիկա։ Շատ չեմ զարմանար, եթէ չի տար Աստուծոյ։ Եւ եթէ ալ տայ ալ, հաւանաբար իր աւելցուկներէն կու տայ կոր Աստուծոյ։ Շիտակ եմ կամ ոչ։ Աստուածաշունչը յստակ կը խօսի, չէ՞ մը։ So, 7-րդ համար։ Այդ ժամանակ Հերովդէսը գաղտնի կանչելով մոգերին, նրանցից ճշդեց աստղի երեւալու ժամանակը։ Հիմա մի մոռնաք, որ մոգերը արեւելքէն տեսած են աստղ մը, այդպէս եկան։ So, ըսաւ, ե՞րբ տեսաք այդ աստղը, որով կ'ուզէ գիտնալ ժամանակը, որովհետեւ կ'ուզէ գիտնալ այդ մանուկը քանի տարեկան է։ Որպէսզի գիտնայ, ֆիլթր ընէ, աւելի ֆիլթր ընէ, գիտնայ, որ մէկ մանուկը ինքը կը փնտռէ։ So, իր նպատակը ատի է։ Ապա նրանց Բեթլեհէմ ուղարկելով, ասաց. «Գնացէք», որով ինքը իրենց ղրկեց Բեթլեհէմ, որով Աստուծոյ խօսքը գիտէր ինքը։ «Գնացէք ստոյգ տեղեկացէք երեխային մասին եւ երբ գտնէք, յայտնէք ինձ, որպէսզի ես ալ գամ երկրպագեմ նրան»։ Հոս նաեւ կը տեսնես մեծ տարբերութիւն տուողին եւ չտուողին։ Տուողը իսկական Աստուծոյ երկրպագել կ'ուզէ։ Չտուողը կը ձեւացնէ, որ ինքը երկրպագել կ'ուզէ։ Կեղծաւորութիւն կ'ընէ չտուողը։ Դուն կը կարծես, որ ինքը երկրպագել կ'ուզէ։ Հաշուէ դուն մոգն ես, մոգերէն մէկն ես, եւ Հերովդէս թագաւորը ըսաւ. «Ես ալ կ'ուզեմ իրեն երկրպագել»։ Okay, հաւանաբար խաբուէիր։ Հաւանաբար խաբուեցան, որով Աստուած իրենց Յետոյ ըսաւ՝ չերթաք Քրովթէսին մօտ։ Ուրիշ ճամբայով վերադարձէք ըսաւ, չէ՞։ Չերթաք ետ Հերովդէսին մօտ, որովհետեւ իրենք կարծէին ետ պէտք է Հերովդէսին երթան յայտնեն, Աստուած է որ իրենց ուղղութիւնը փոխեց։ So մարդ արարած չի գիտնար, բայց Աստուած կը գիտնայ։ Աստուած կը տեսնէ, գիտէր Հերովդէս սրտին մղումը ինչ էր եւ ինչ նպատակով կը հարցնէր, ինքը տուող չէր, ինքը սպանել կ'ուզէր։ Եւ ատոր համար է, որ չտուողը կ'երեւցնէ, թէ ինքը երկրպագել կ'ուզէ, բայց իրականութեան մէջ իր սիրտը ուրիշ տեղ է, ուրիշ բանի վրայ է։ Տուողը իրական կ'երկրպագէ։ Կ'ուզես իրական երկրպագող դառնալ, տուր Աստուծոյ, մի խնայեր։ Շարունակենք։ 9-րդ համար։ Նրանք թագաւորից լսելուց յետոյ գնացին եւ ահա այն աստղը, որ տեսել էին արեւելքում։ So, արեւելքում իրենց տեսած աստղը հիմա նոր ետ տեսան, եւ որ թագաւորէն դուրս ելան։ Ահա այն աստղը, որ տեսել էին արեւելքում, առաջնորդեց նրանց, մինչեւ որ եկաւ եւ կանգնեց այն տեղի վրայ, որտեղ երեխան էր։ So, աս աստղը հիմա շարժելու սկսաւ եւ կեցաւ այնտեղ, ուր մսուրն էր, Յիսուսի ծննդեան վայրն էր։ Եւ գեղեցիկ բանը այստեղ հետեւեալն է, նկատի առէք, երբ որ մոգերը Հերովդէս թագաւորի մօտ էին, աստղը չի կար։ Երբ որ Հերովդէս թագաւորին քովէն դուրս ելան, աստղը տեսան։ So, հոսկէ ի՞նչ կը հասկնամ։ Նոյնիսկ եթէ ալ ես տուող մէկը ըլլամ, զգոյշ պիտի ըլլամ, որոնց հետ ես կը նստիմ, որոնց հետ ես բարեկամութիւն կը մշակեմ, յատկապէս անոնց, որոնք տուող չեն, որովհետեւ ատոնք իմ կեանքիս մէջ շփոթութիւն պիտի սկսին յառաջացնել։ Չեմ գիտեր, հաւանաբար գիտես ասանկ մարդիկ, հաւանաբար նստեր ես ասանկ մարդկանց հետ, կը տեսնես միշտ դժգոհ են, դժբախտութիւններու մէջ են, եւ քեզի ալ հոն կը փորձեն քաշել, քեզի ըսելով, որ դուն ալ պէտք չէ տաս։ Է եկեղեցին կը գողնայ կոր, է ասի կ'ընէ կոր, է կառավարութիւնը չի գողնար կոր, եկուր մէկ հատ ատի ըսենք։ Երկու, ամէն եկեղեցիները չեն, որ կը գողնան կոր, գնա եկեղեցի մը, որ չի գողնար կոր ուրեմն։ Եւ հոն տուր Աստուծոյ։ Եթէ գիտես կոր աս եկեղեցին գողնայ կոր, մի երթար ատ եկեղեցին։ Բայց լման եկեղեցի երթալ ա, չերթալ ա չընես։ Գտիր եկեղեցի մը, որ հոգիով կը շարժի, Աստուծոյ խօսքով կը քալէ, Աստուծոյ կու տայ, Աստուծոյ գործին կը ներդրէ, հոն տուր Աստուծոյ։ Եւ կը բաւէ դժգոհիս։ Ժամանակն է, որ ուրախանաս այլեւս։ Դժգոհութիւններդ վրայէդ կոտրուի։ So, տուողը իրեն համար յստակութիւն կ'ըլլայ, բայց չտուողին համար շփոթութիւն կ'ըլլայ։ Հերովդէս շփոթի մէջ էր։ Մէյ մը Աստուծոյ խօսքը նայեցաւ, Բեթլեհէմ կ'ըսէ կոր։ Փորձեց ճշդել, որ մէկ ատենը ատ աստղը երեւցաւ, որպէսզի գիտնայ Յիսուս մանուկը երբ ծնաւ։ Փորձեց ամէն ինչ ընել գաղտնի, գաղտնի կանչեց մոգերուն, ինչեր կ'ընէ կոր Հերովդէս, որպէսզի ան ծնող թագաւորը սպանէ, Մեսիանը սպանէ։ Միւս կողմէն կը տեսնես մոգերը շատ պարզութեամբ եկան աստղի մը հետեւելով, երբ որ բաժնուեցան շփոթողէն, տեսան աստղը յստակ, եւ ատ աստղը իրենց առաջնորդեց, բերաւ ուղղակի Յիսուսի վայրը։ Երբ դուն քեզի բաժնես ասանկ մարդոցմէ, պիտի տեսնես, որ քու կեանքիդ մէջ յստակութիւն պիտի սկսի ըլլալ, առաջնորդութիւնը յստակ պիտի ըլլայ, քեզի քայլ առ քայլ պիտի առաջնորդէ, որ քեզի բերէ Յիսուսին առջեւ։ Ատոր համար զգոյշ եղիր, որոնց հետ կը նստիս, զգոյշ եղիր, որոնց հետ մօտիկ բարեկամութիւն կը մշակես։ Ես չեմ ըսեր, որ մարդոց հետ բարեւ մի տար, ատա չէ միտքը։ Բայց բարեկամներ կան, որոնք եղբայրէ աւելի մօտ կը պահենք մեր կեանքին մէջը, պիտի զգոյշ ըլլաս ատոնք ով են, ինչպիսի մարդիկ են, որով ատոնք հաւանաբար կեանքիդ մէջ շփոթութիւն կը ստեղծեն։ Գիտես, ամուսնալուծուած մարդիկ կամ կիներ, երբ կը տեսնեն զոյգ մը, որ ըսենք ամուսնացած է եւ ուրախ է, եւ յանկարծ սկսաւ իր քովը գալ, եւ ատի իր դժգոհութիւնները սկսաւ պատմել, ամուսինս ասանկ, ամուսինս անանկ, ամուսինս անանկ, ամուսինս անանկ։ Յանկարծ այդ միւս կինը, որ լաւ ամուսնութիւն ունի, իր ամուսինին հետ շատ լաւ է, բայց որովհետեւ կը նստի մէկու մը հետ, որ ասպէս խօսքեր կը թափէ, իր մէջը շփոթութիւն կը սկսի ստեղծուիլ, ամուսինին վրայ կասկածելու կը սկսի։ Զգոյշ պիտի ըլլաս, անշուշտ հակառակն ալ նոյնն է։ Զգոյշ պիտի ըլլաս, որու հետ դուն մտերիմ բարեկամութիւն կը մշակես։ Ես կը յիշեմ, երբ որ նոր ապաշխարեցի, բարեկամներս բոլորը կը հայհոյէին։ Եւ ես լաւագոյն հայհոյողներէն էի։ Եւ յանկարծ ապաշխարեցի եւ բարեկամներս իրենց սովորութեան համաձայն, յատկապէս լիբանանցիները, հիմա սուրիահայերուն քով ասի շատ չի տեսայ։ Ընդհանրապէս սուրիացիներուն քով ատի շատ չի տեսայ։ Բայց լիբանանցին անմիջապէս կը գիտնաս լիբանանցի, եթէ շատ կը հայհոյէ, որով ինքը հպարտ կը զգայ այդպէս, ամօթ չզգար հայհոյելուն մէջը։ So մենք ընդհանրապէս բարեկամներ իրարու հետ այդպէս կը խօսէինք։ Կրնայ ըլլալ կարգ մը տեղեր քիչիկ բան ընէինք, որ աման հիմա աղջիկ կայ, բան կայ, so հոս շատ չի հայհոյենք, գիտես մենք քաղաքավար մարդիկ ենք, աղջիկներու առջեւ չենք հայհոյեր, բայց իրար առջեւ անքաղաքավար ենք տղաքը, չէ՞ մը։ So լաւ մը այար կը հայհոյէինք, բարեւէն մինչեւ մնաս բարով, ամէն հայհոյանք էր։ Դե հիմա յանկարծ ես ապաշխարած եմ, բարեկամներս քովս կու գան եւ առաջին հայհոյանքը լսեցի, ըսի՝ քովէս հեռացիր, ըսի։ Ես շատ կարծր էի, որ ապաշխարեցի։ Հիմա մի նայիք, այսպէս կը շոյեմ, որ փափուկ ծեր եմ, հը՞, բայց այդ օրերուն շատ կարծր էի, անշուշտ կեցուածքիս մէջ դեռ կարծր եմ, բայց եւ այնպէս լաւ է, որ այդպէս չեմ ձեզի հետ։ Ատոնց հետ այդպէս էի։ Բարեկամներս սկիզբը երբ որ եկան, կարծելով որ իրենք կրնան այդպէս ընել, գիտեն որ ապաշխարած եմ, քարոզած եմ իրենց, յանկարծ եկաւ եւ հիմա ինքը կը հայհոյէ կոր ինքը։ Ըսի՝ հաճիս, հետս պիտի կենաս նէ, պիտի չի հայհոյես, պիտի հայհոյես, գնա հեռու կեցիր, ըսի։ Ու այդչափ հոն հայհոյէ, յետոյ եկուր քովս մարդավարի խօսէ հետս։ Ասանկ սկսայ ըսել ամէնուն։ So, պիտի զգոյշ ըլլաս, ով հետդ կը նստի կոր, որով ես մտահոգ էի, որ յանկարծ, որով ես շատ հայհոյող եղած եմ, յանկարծ աս հայհոյող բարեկամներս հետս նստին, մէկ, երկու բառ, մէկ, երկու բառ, անկէ ետքը բերանէս սկսի ետ ելլել, չուզեցի։ So, հիմա ես հայհոյանքը օրինակ կու տամ կոր, բայց ասոր կողքին ամէն ինչը, որ Աստուծոյ խօսքին հակառակ է, եւ դուն ատի կ'առնես կոր քու սեղանին վրայ հետը կը նստիս կոր, սուրճ կը խմես կոր, վտանգաւոր է, որով դուն ատի կ'ընդունիս կոր քու մէջդ։ Բացի եթէ դուն առաքելութեամբ գացած ես իր քովը, որպէսզի իրեն աւետարանը տաս, յետոյ ետ ելլես։ Ատի տարբեր եղաւ։ Բայց եթէ ես կ'երթամ կոր եւ ինքը իմ վրաս կ'ազդէ կոր, ես հոնտեղ քիչ մը պիտի բաժնեմ ես ինծմէ, ոչ թէ ամբողջութեամբ, տակաւին պիտի սիրեմ իրեն, պիտի աղօթեմ իրեն համար, ամէն առիթներուն պիտի խօսիմ իր հետը, բայց որոշ բաներ կայ, որ ես պէտք է գիծ քաշեմ, որովհետեւ ես այլեւս անոր հետ չեմ կրնար բարեկամանալ։ Որովհետեւ շփոթութիւն կը սկսի բերել կեանքիս մէջը։ Ընդհակառակը, ես դնեմ ես ինծի մարդոց մէջ, որոնք հոգիով լեցուած են, կրակոտ մարդիկ են, իրենցմէ վարակուիմ, իրենց մէջինը ունենամ իմ մէջս, անոնց հետ բարեկամութիւն մշակեմ, երկաթը երկաթին կը սրէ, կ'ըսէ։ Չէ՞ մը, անոնց հետ բարեկամութիւն մշակեմ, որպէսզի ես յառաջ երթամ։ So հոստէ իրենք յանկարծ աստղը չեն տեսներ, որով Հերովդէսին հետն են։ Հերովդէսէն ելլելնուն պէս աստղը տեսան։ Եւ երբ տեսան, յաջորդ բանը, կ'ըսէ, այդ աստղը իրենց առաջնորդեց Յիսուսին քով եւ գտան Յիսուսին։ Երկինքէն առաջնորդութիւն ունէին, Հերովդէս մարդկային ամէն քայլ առաւ եւ Յիսուսին չկրցաւ հասնիլ։ Նոյնիսկ որ 2 տարեկան ու փոքր պզտիկները բոլորը սպանեց, Յիսուսին չկրցաւ սպանել։ Ինք կարծեց մեռցուց Յիսուսին։ Բայց Յիսուս իր ձեռքին տակէն փախած էր արդէն, Աստուծոյ առաջնորդութիւնով, որով կը շարժէին մոգերը, Յովսէփ։ 10-րդ համար։ Կ'ըսէ, երբ այն աստղը տեսան, շատ ուրախացան։ Ուրախութիւն կայ եւ շատ ուրախութիւն կայ։ Ո՞վ կ'ուզէ ուրախութիւն, ո՞վ կ'ուզէ շատ ուրախութիւն։ Ես կ'ուզեմ երկրորդը, շատ ուրախութիւն։ Տուողը կը վայելէ շատ ուրախութիւն։ Ատոր համար ես միշտ կը խօսիմ ասոր մասին, որով ես վայելած եմ եւ տակաւին կը վայելեմ եւ ես այդ ուրախութիւնը գիտեմ։ Ատոր համար կը խօսիմ։ Եւ մեր եկեղեցին ալ կը խօսի։ Ամէն անգամ կը խօսինք ասոր մասին։ Որովհետեւ դուն շատ ուրախանալու վայելչութիւն տակաւին պէտք ունիս վայելելու։ Եւ Աստուած կ'ուզէ քեզի շատ ուրախացնել։ Ուրախացնելով բաւարարուած չէ Աստուած, կ'ուզէ քեզի շատ ուրախացնել։ Իրեն համար ատիկա ուրախացնէ։ Չտուողները կը լեցուին բարկութեամբ, նեղութեամբ, մինչդեռ տուողները կը լեցուին շատ ուրախութիւնով։ Դուն ինծի գտիր մարդիկ, որոնք կու տան Աստուծոյ, եւ նայէ ինչքան ուրախ է այդ մարդը։ Երբ Աստուած քու ամէն պէտքերդ կը հայթայթէ, ամէն պէտքերդ կը հոգայ եւ աւելին ալ կու տայ, ինչպէս ուրախութիւն պիտի չսկսի ծնիլ քու մէջդ։ Երբ տեսնես Աստուծոյ ձեռքը ինչչափ երկար է եղեր, քեզմէ աւելի երկար է։ Եւ ինչպէս կը հասնի քեզի։ Մովսէս իրար անցաւ, ըսաւ. «Ինչպէս ասքան ժողովուրդը պիտի կերակրեմ», ըսաւ։ Եթէ ամբողջ մեր անասունները բերենք եւ մորթենք, չենք կրնար ասչափ ժողովուրդ կերակրել, լման մէկ ամիս, մէկ օր չենք կրնար, հապա մէկ ամիս ինչպէս պիտի կարենանք։ Ըսաւ. «Միթէ Աստուծոյ ձեռքը կարճ է։ Ինծի ի՞նչ կը կարծես կոր», ըսաւ Մովսէսին։ «Միթէ իմ ձեռքս կարճ է»։ Ասի Հին Կտակարան։ Նոր Կտակարանը խոստումները այո են եւ ամէն են, կ'ըսէ, եթէ Աստուած իր որդին չի խնայեց, հապա իրեն խաչը բարձրացուց, անոր կողքին միւս բոլոր բաները մեզի պիտի չտա՞յ։ Իր ձեռքը կարճ չէ։ 11։ Երբ տուն մտան, տեսան երեխային։ So հիմա մարդիկ ունիս, որոնք կը մտնեն տուն, բայց չեն տեսներ երեխային։ Ուրիշներ ունիս, կը մտնեն տուն եւ կը տեսնեն երեխային։ Գաղտնիքը գիտես ի՞նչ է։ Տալն է։ Տալն է։ Ան որ կու գայ իսկական երկրպագութիւն տալու Աստուծոյ, ան որ կու գայ իր նուէրները տալու Աստուծոյ, ան որ կու գայ իր ժամանակը եւ իր ծառայութիւնը տալու Աստուծոյ, կը տեսնես, անոնք իրենց համար դժուար չէ գտնեն Յիսուսի։ Բայց ուրիշներ կը տեսնես, որոնք տարիներ կու գայ, 5 վայրկեանէն աւելի չի կրնար կոր երկրպագութիւն ընել Աստուծոյ։ Տարիներ հաւատացեալ է ասի, յոգնեցաւ ինքը։ Դուն ո՞ր մէկ category-ն ես, ո՞ւր ես դուն, ո՞ր մէկ դասին կը պատկանիս։ Եկան եւ տեսան, եւ որ ես տուող եմ, կարեւոր չէ ինչ պահի մէջ եմ, ես կրնամ Յիսուսը գտնել։ Մինչեւ ան ատեն որ Յիսուս հոն է, անտեղէն սկսիմ, որով Յիսուս հոն էր, ծնաւ հոն տեղը, չէ՞։ So ան եկեղեցիի մէջ որ կ'երթաս, որ Յիսուս կայ, ինչու համար, ասպէս եմ, ինչու համար կան եկեղեցիներ, որոնք Յիսուս կան, բայց եւ այնպէս ամէն մարդ չի գտներ որ Յիսուսի։ Ի՞նչ է պատճառը։ Նոյն տեղն է, իրենցմէ մաս մը կը գտնեն որ Յիսուսի, ուրիշը չի գտներ որ Յիսուսի։ Ի՞նչ է պատճառը։ Արդեօք մոգի խումբին կը պատկանիս, մոգերու խումբէն, կամ կը պատկանինք Հերովդէսի խումբէն։ Հերովդէս նոյնիսկ տունը չի հասաւ։ Բայց ուրիշներ կայ կը հասնին, բայց չեն տեսներ։ So լաւ կ'ըլլայ որ տամ Աստուծոյ ամէն ինչ, որպէսզի ես սկսիմ իրեն յստակ տեսնել։ Աս մոգերը ատ սրտով եկան։ Գիտես, մինչ կու գային իրենք, ոսկին, զմուռսը եւ կնդրուկը իրենց հետն էր։ Անպէս եկան, պատրաստ եկան Յիսուսի քով։ Եւ երբ տեսան, կ'ըսէ, տեսնելուն պէս, չըսին՝ «Աման, աս է մը։ Մենք կ'ակնկալէինք մեծ, հզօր արքայ մը երկինքէն իջած, մանուկ, խանձարուրի մէջ փաթաթուած, մսուրին մէջ դրուած, կովը, ոչխարները ամէնը իր չորս կողմը, աւանակը իր չորս կողմը»։ Գիտես, ինչպէս կը զարդարենք, չէ՞ մը։ Բայց մսուր էր ի վերջոյ, թագաւորական անկողին մը չէր, գահ մը չէր, որուն վրայ նստած էր։ Հագուստ ալ չունէր, խանձարուրի մէջ փաթաթեցին իրեն։ Ճամբուն մէջ իրեն ծննդաբերեցին։ Անպէս մը չէր, որ հոթել մը ունեցաւ, հոթելի մէջ մտաւ, կամ թագաւորը իրեն ներս մտցուց կարմիր գորգով, ըսաւ. «Իմ սենեակս քեզի կու տամ, իմ սենեակիս մէջ ծննդաբերութիւնը թող ըլլայ»։ No, no, no։ Աշխարհը իրեն մերժեց լման, մէկ իրեն չընդունեց։ Կենդանիները իրեն ընդունեցին։ Դուք մտա՞ծ էք մսուր։ Ո՞վ մտած է։ Ես Գետամէջի մէջ մտած եմ եւ ձեզի ըսեմ, շատ գեղեցիկ հոտ չկայ մէջը, այսինքն։ Ես մէկ անգամ կը յիշեմ, մէկ հատ մտայ, ահռելի հոտ կար ներսը։ Խոզերը, ահռելի, առաջին բանը, որ միտքէս անցաւ, ըսի՝ «Յիսուս ո՞ւր ծնաւ»։ Ես մէկ վայրկեան չկրցայ ներսը դիմանալ հոնդէն, ինչպէս կրցայ փախիլ, չհաւատացի, բայց եւ այնպէս Յիսուս հոն ծնաւ, Յովսէփ եւ Մարիամ յօժարեցան հոն ծննդաբերել, ինչ է, որպէսզի Մեսիան գայ։ Բայց աս մոգերը, երբ որ հասան հոնդէ, չըսին՝ «Աս է մը»։ Իր առջեւը ծունկի եկան եւ երկրպագեցին։ Կ'ըսէ, երբ տեսան երեխային իր մօտ, Մարիամի մօտ, եւ գետնին ընկնելով երկրպագեցին նրան։ Գետին ինկան ասոնք, ասպէս, ասանկ չըրին, գետին փռան իր առջեւը, մանուկ է, փռան իր առջեւը, գետին ընկան, կ'ըսէ, եւ երկրպագեցին անոր։ So տուողը տեսա՞ք ինչպէս կ'երկրպագէ։ Տուողը ասանկ չ'երկրպագեր։ Տուողը ասանկ չ'երկրպագեր։ Տուողը ասանկ չ'երկրպագեր։ Տուողը ասանկ չ'երկրպագեր։ Կրնա՞մ միտքս պարզել։ Տուողը կը տեսնէ Յիսուսի եւ գետին կը խոնարհի։ Հիմա ֆիզիկապէս պայման չէ, բայց հոգիով գետին կը խոնարհի։ Ֆիզիկապէս ալ պիտի իջնես, սխալ չէ։ Իրական երկրպագողը ատի է։ Եւ ասիկա չես կրնար մարդոց ընել տալ, որքան ալ քաջալերես, մարդը եթէ Յիսուսին չի գտներ կոր, ինչչափ ալ իրեն ըսէ երկրպագէ, պիտի չերկրպագէ։ Խնդիրը պէտք է գտնէ Յիսուսին նախ ինքը, որպէսզի երկրպագէ։ So, քովինը կը գտնէ կոր, ինքը չի գտնէ կոր, ինքը պէտք է հարց տայ, թէ ինչու իմ հետս ասպէս կ'ըլլայ կոր։ Ես ինչու համար եկած եմ։ Եկած եմ իսկապէս իրեն երկրպագելու։ Ձեզի աս ըսեմ, ես երազներուս մէջ Տէրը եկած է եւ ինծի ցոյց տուած է, ինքը պահերուն մէջ նստած է եւ ինծի կը դիտէ քարոզածս։ Ինձմէ աւելի ինք հոս ներկայ է, ինձմէ եւ քեզմէ աւելի ինք հոս ներկայ է։ Մենք կը որոշենք իրեն ինչպէս պիտի դիմաւորենք, իրեն ինչպէս պիտի ընդունենք, կամ պիտի խոնարհենք առջեւը, երկրպագենք իրեն եւ ամէն մեր ունեցածը իրեն տանք, կամ ալ պիտի ըսենք. Սեւլերին մէջ պիտի մտնեմ։ Դաւիթ երէկ չի քնացայ։ Ինչո՞ւ չի քնացար։ Ինծի ինչո՞ւ կ'ըսես կոր։ Ինծի մի ըսեր։ Թագաւորին ըսէ։ Ինծի մի ըսեր։ Լաւ մը կը տաշե՞մ։ Տաշուելու պէտք կայ, կարծեմ։ Շատ անգամ մատիտը պէտք ունի տաշուելու, որպէսզի յստակ կարենաս գրել, թէ ոչ ով բռնած է մատիտ, որ կտրուեր է, առնես մատիտ, որ պիտի գրես եւ յանկարծ տեսնես կտրուեր է։ Ասպէս հաւատացեալներ կան աշխարհին չորս կողմը։ Աստուած կ'առնէ, պիտի գրէ իրեն, բայց չի գրուիր կոր։ Պէտք է տաշուի ասիկա մէկ հատ։ Տուն մտան, տեսան երեխային իր մօր Մարիամի հետ եւ գետնին ընկնելով երկրպագեցին նրան։ Չըսին ասեմ, երկրպագեցին, թէեւ մանուկ է, չտեսան թագ, չտեսան փառաւոր բան, իրենք թէեւ հաւանաբար ատիկ ակնկալէին, բայց ատի չտեսան, տեսան Յիսուս ինչպէս որ է եւ երկրպագեցին իրեն։ Կ'ըսէ անկէ ետքը. «Եւ բացեցին իրենց գանձերը, նրան ընծաներ մատուցեցին՝ ոսկի, կնդրուկ եւ զմուռս»։ Աս ոսկի, կնդրուկ եւ զմուռսը պարզ նուէրներ չէին։ Նուէրներ էին, որ թագաւորի կը տրուի։ Թագաւորի արժանի նուէրներ էին։ Աւելցուկ մը չէր ոսկի, կնդրուկ եւ զմուռսը։ Եւ մէկ բան եւս ալ աստեղ ըսեմ։ Երբ դուն տուող կը դառնաս, Աստուած քեզի կը սկսի ընծանել տալ։ Դուն կը սկսիս ունենալ ոսկի, դուն կը սկսիս ունենալ զմուռս եւ կնդրուկ։ Պիտի չմոռնաս ով տուաւ քեզի անշուշտ ատոնք, ետ պիտի տաս իրեն, պիտի վերադարձնես իրեն, որ քեզի աւելին տայ, որով Աստուածաշունչը կ'ըսէ. «Սերմ ցանողին սերմ կը պարգեւէ»։ Տուր եւ պիտի տրուի քեզ լեփլեցուն։ Փորձէ ինծի, ըսաւ Աստուած, եւ նայէ ինչպէս երկինքի պատուհանները պիտի չբանամ քու վրադ, եւ տեղ պիտի չունենաս, որ ատ ամէնը ամբարես, կ'ըսէ, ատ օրհնութիւնները, որ քու վրադ պիտի թափեմ։ Երկինքի պատուհանները կը բանայ քու վրադ։ So, ատքան պիտի տայ քեզի, որ դուն պիտի կարենաս ետ տալ իրեն, Աստուծոյ, ոսկի, զմուռս եւ կնդրուկ։ Այսօր ոսկին գինը քանի՞ է։ 140, 140։ Մէկ-երկու տարի առաջ ատքան չէր, մէկ-երկու տարի յետոյ ալ ատքան պիտի չըլլայ, հաւանաբար ետ աւելի պիտի ելլէ։ So, երեւակայէ, Աստուած քեզի ոսկի կու տայ կոր։ Հարստութեան մասին կը խօսի այստեղ։ Ասոնք աղքատ չէին, աս մոգերը, հարուստ էին եւ եկան Աստուծոյ տուին, իրենց ունեցածէն տուին, թագաւորի արժանի նուէր տուին։ Շատ անգամ մենք նուէրներ կու տանք, մեր աւելցուկէն կու տանք, բայց պէտք ունինք յիշելու որու կու տանք կոր։ Հովիւին չենք տար կոր, եկեղեցին չենք տար կոր, թագաւորին կու տանք կոր։ Եւ ճիշդ ատ է պատճառը, որ երազիս մէջ ըսի, ի՞նչ կ'ընեմ կոր ես, 3 դոլար կու տամ կոր Աստուծոյ։ Աստուած կ'արժէ աւելին, ելայ 6 դոլարը տուի Աստուծոյ։ Դուբլը տուի Աստուծոյ։ Թէեւ ատի կը կտրէր ինծի, 3 դոլարը տալը ինծի կը կտրէր արդէն։ Եւ Աստուծոյ ըսի, ի՞նչ կ'ընեմ որ 3 դոլար կու տամ կոր քեզի, ելայ 6 դոլար տուի, անմիջապէս 632 տուաւ Աստուած։ Որով տեսաւ ան սիրտը, որով իրեն տուի, եւ որ ես կու տամ Աստուծոյ ճանաչելով, որ ես որու կու տամ կոր։ Ատի ամէն ինչ կը փոխէ։ Աստուած կ'ըսէ, դուն ինծի տուիր։ Ոչ թէ եկեղեցին, հովիւին, ծառայողներուն, դուն ինծի տուիր, ես ալ քեզի կու տամ։ Որով դուն ինծի տուիր, ես ալ քեզի կու տամ։ Տուողները կ'երկրպագեն Աստուծոյ տալով։ Ասոնք երկրպագեցին եւ իրենց գանձերը բացեցին։ Չկայ երկրպագել Աստուծոյ առանց տաս իրեն։ Իսկական երկրպագութիւնը մէջը կը ներառէ տալ։ Հոս թէ մէկը չըսաւ, մոգերը չեկան եւ Հերովդէսին չըսին, նայէ Հերովդէս, ո՞ւր է ան մանուկ թագաւորը, որ ծնաւ, մենք եկանք իրեն տալու։ Անանկ չըսին, ըսին, մենք եկանք նրան երկրպագելու, բայց երկրպագելուն մէջ նաեւ կայ տալ եղեր։ Մէկը իրենց չըսաւ, որ պէտք է տաք, բայց իրենք գիտնալով, որ թագաւորին առջեւ կու գան, գիտէին, որ ատիկա ալ նաեւ պէտք է ընեն իրեն։ Եւ ատի սիրայօժար ըրին իրենք, ուրախութեամբ ըրին իրենք։ Եւ տեսան աստղը, շատ ուրախացան։ Ուրախացան, որ կը հասնին կոր Յիսուսի, եւ տեսան իրեն, գետին ինկան իր առջեւը եւ իրենց գանձերը բացին, իրենց գանձերը բացին, իրենց աւելցուկները չի բացին, գանձերը բացին եւ տուին իրեն։ Անոր համար իսկական երկրպագութիւնը, իսկական երկրպագութիւնը տալ կը ներառէ մէջը, չկայ չտալ։ Եւ ան որ չուզեր տալ Աստուծոյ, երկրպագող չէ ատիկա Աստուծոյ։ So Հերովդէս ատի էր, նկատի առէք, տուողը Աստուծոյ արժանի նուէր կու տայ, իսկ չտուողը թագաւորի պէս կ'ուզէ առնել, առնել, առնել եւ չտալ։ Հերովդէս կ'ուզէ առնէ, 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 առնէ եւ բան չտայ։ 12, վերջին համար։ Նրանք երազում Հերովդէսի մօտ չվերադառնալու հրաման ստանալով, ուրիշ ճանապարհով գնացին իրենց երկիրը։ So հոս է, որ կը տեսնես ինչպէս Աստուած ուրիշ ճանապարհով ղրկեց մոգերը։ Եւ հոս ալ վերջին կէտն ա նաեւ կը տեսնենք, որ տուողը Աստուծոյ ապահովութիւնը կը վայելէ։ Ատոր համար է, որ կ'ըսենք, երբ 10 տոկոսդ կու տաս, 90 տոկոսդ կ'օրհնուի, 90 տոկոսդ կը պահպանուի, 90 տոկոսով աւելի հեռու կրնաս երթալ, քան 100 տոկոսով։ Ասի Աստուածաշունչը կը սորվեցնէ։ Եւ ճիշդ հոս ալ կը տեսնես, որովհետեւ իրենք տուին, աս մոգերը վտանգի մէջ էին իրականութեան մէջ եւ իրենք լուր չունէին։ Աստուած իրենց անմիջապէս արթնցուց, ըսաւ, նո, չէք երթար հոնդէն։ Իրենց ապահովեց ճանապարհը, ըսաւ, ուրիշ ճանապարհով կ'երթաք, ապահովութիւն տուաւ իրենց եւ նաեւ իրենց հրաման տուաւ, երազում իրենց հրաման հասաւ, յստակ հրաման։ Եւ ասի կը վայելեն տուողները։ Երեւակայէ դուն բիզնեսիդ մէջն ես եւ չես գիտեր ինչպէս պիտի շարժիս։ Տէր, աս քայլը առնեմ կամ աս քայլը առնեմ։ Չես գիտեր կոր, եւ մեծ ռիսկ կայ, 50-50 ռիսկ է, չես գիտեր, ասի կամ քալէ, կամ հետ չի քալէ, կամ նոյնն ալ միւսը։ Եւ գայ Աստուած, որովհետեւ տուող ես դուն, Աստուած քեզի երազով, տեսիլքով, պատգամով առաջնորդութիւն տայ եւ քեզի ըսէ, աս քայլը առ, գնա երրորդ քայլ մը կայ, դուն տեղեակ չես անկէ։ Եւ Աստուած քեզի ըսէ, նայ, աս քայլը առ, եւ դուն օրհնութիւն պիտի տեսնես։ Տուողին համար կու գայ ասոնք։ Չտուողին չի գար։ Հերովդէս չստացաւ ասանկ երազ։ Կը նկատէ՞ք տարբերութիւնները։ Ես 2023-ին երազ մը տեսայ, եւ աս երազը մեզի կը պատկանի իրականութեան մէջ։ Մեծ ծառայող մը եկաւ մեր եկեղեցիին մէջ ծառայեց։ Եւ ծառայելէն ետքը ըսաւ, ես քեզի պատգամ ունիմ, ըսաւ, երբ ներսի սենեակը մտաւ, ըսաւ, քեզի պատգամ ունիմ։ Ներս մտայ, ըսաւ, հետեւեալը կ'ըսէ Աստուած. երբ եկեղեցին սորվի տասանորդ տալ, Պենտեկոստէ կը դառնայ։ Եւ պիտի չի նմանի, ըսաւ, իմ հայրերուս եւ մայրերուս եղած օրերուն եկեղեցիներուն, այլ աւելի զօրաւոր եկեղեցի կը դառնայ։ Ես այդ օրը ինձի համար տարօրինակ էր, Աստուած ինչպէս կապեց տալը Պենտեկոստէի հետ։ Պենտեկոստէն Սուրբ Հոգիին իջնելուն օրն էր առաքեալներուն վրայ, աշակերտներուն 120 հոգի, անոնց վրայ իջաւ։ Գործք Առաքելոց 2։ Պենտեկոստէն եղաւ, Սուրբ Հոգին հանգչեցաւ։ Այսինքն այն եկեղեցին, որ Պենտեկոստէի եկեղեցի կը դառնայ, եկեղեցի մըն է, որ հոգիով կը շարժի, պարգեւները կայ եւ հոգիի առաջնորդութիւնը կայ այդ եկեղեցիին մէջը։ So տալը ինձի հոն կը հասցնէ կոր։ Ասի պատգամ էր ուղղակի Տէրոջմէ ինձի եւ մեզի, եկեղեցիին, որով երբ կ'ըսէր եկեղեցին, մեր եկեղեցիին մասին կը խօսէր։ Եւ ըսաւ, երբ եկեղեցին սորվի տասանորդ տալ, պիտի դառնայ Պենտեկոստէի եկեղեցի։ Եւ այդ պատգամը այսօր մեզի ալ կը բերեմ նորէն։ Ասկէ առաջ ըսած եմ, բայց նորէն կ'ըսեմ։ Պենտեկոստէ կը դառնայ եկեղեցին։ Ի՞նչ է կապը արդեօք։ Մատթէոս 2-ի մէջ կը տեսնես Պենտեկոստէն որու կու գայ։ Գործք Առաքելոց 2-ի մէջ կը տեսնես ինչ կ'ըլլայ, երբ Պենտեկոստէն գայ։ Okay։ Պենտեկոստէն չսկսաւ Գործք Առաքելոց 2-ի մէջ։ Կեանքի ձեւ կայ, որ Պենտեկոստէն կը գրաւէ, քովդ կը բերէ Պենտեկոստէն։ Հոգիին աշխատանքը, գործը, առաջնորդութիւնը, պարգեւներու աշխատութիւնը կը քաշէ կեանքը, կը քաշէ ատի իր քովը։ Եւ Պենտեկոստէ կը վայելէ, եւ Պենտեկոստէի փորձառութիւնը կը տարածէ աջ ու ձախ։ Ինչպէս առաքեալները կեանք մը վարած էին, որմով Պենտեկոստէն իրենց վրայ եկաւ, 120-ը։ Բայց յիշեցնեմ, աս 120-ը ամէն ինչ տուած էին, Յիսուսին ետեւէն կ'երթային։ Պենտեկոստէն իրենց վրայ իջաւ։ Եւ Պենտեկոստէն վայելեցին եւ տարածեցին, այդպէս եկեղեցին տարածուեցաւ։ Եկեղեցին գիտութեամբ չտարածուեցաւ, ծէսերով չտարածուեցաւ, իրական Աստուծոյ գործը երեւալով տարածուեցաւ աշխարհի չորս կողմը։ Եւ մինչեւ այսօր նոյնն է, չփոխուեցաւ ատիկա։ So, երբ որ ես վարժուիմ տալ եւ բան մը ինծի ետեւ չի պահէ, հապա արձակեմ, վստահելով Աստուծոյ, ես կը վայելեմ Պենտեկոստէ, որովհետեւ քրիստոնէութիւնը դրամին հետ կապուած չէ, վստահութեան հետ կապուած է։ Որքան ես կը վստահիմ Աստուծոյ, որքան կը յանձնուիմ Աստուծոյ, որքան ղեկը իր ձեռքերուն կը յանձնեմ, այնքան աւելի Պենտեկոստէն կը վայելեմ։ Ես ինծի կը պատրաստեմ, որ Պենտեկոստէն քովս գայ։ Եւ ատ է պատճառը, որ Մատթէոս 2-ն Պենտեկոստէն կու գայ անոնց, որոնք Մատթէոս 2-ի մոգերու կատեգորիի մէջ կը պատկանին։ Որովհետեւ իրենց ըրածը այստեղ ձեւն է, որ կը քաշէ Պենտեկոստէն, որովհետեւ այս մոգերը առաջնորդուեցան, այս մոգերը երկրպագեցին մինչեւ գետին իյնալով, այս մոգերը իրենց գանձերը բացին տալու Աստուծոյ։ Այս մոգերը ուր լեցուեցան շատ ուրախութիւնով, այս մոգերը առաջնորդութիւն ստացան, այս մոգերը հրաման ստացան, այս մոգերը պահպանութիւն ստացան, այս մոգերը, կը տեսնես նոյն բանը, բոլոր անոնք, որոնք այս Պենտեկոստէի հոգիով լեցուած, առաջնորդուած հաւատացեալներու կեանքի մէջը կը տեսնես։ Հոգին դեռ չէր իջած աստեղ, որ մոգերը վայելէին, բայց եթէ հոգին իջած ըլլար, իրենք պիտի մկրտուէին հոգիով այդ վայրկեանին։ Որով բոլոր անոնք, որոնք ասպէս կը մօտենային Յիսուսի, կը մկրտուէին արդէն։ Հոգիով կը մկրտուէին։ Իսկ Հերովդէս Աստուծոյ խօսքը գիտէր, Աստուծոյ խօսքը լսեց, Աստուծոյ խօսքը նոյնիսկ ինքը հռչակեց, ինքը տուաւ մոգերուն Աստուծոյ խօսքը, ձեւացրեց, որ երկրպագել կ'ուզէ, ղեկը չձգեց, ատոր համար ոչ վայելեց Յիսուսի ներկայութիւնը, չտեսաւ Յիսուսի, ոչ վայելեց ուրախութիւն, ինչ որ մոգերը վայելեցին, ոչ ստացաւ առաջնորդութիւն, շփոթի մէջ մնաց, վրդոված վիճակի մէջ մնաց, ոչ ալ վայելեց հոգիին աշխատանք իր կեանքի մէջը, ընդհակառակը եղաւ իր հետը։ Պենտեկոստէն միշտ կու գայ անոր, որ ամբողջութեամբ կը վստահի Աստուծոյ եւ կը յանձնուի Աստուծոյ։ Բան մը իրեն ետեւ չի պահէ։ Հապա ամէն ինչով ցատկի իր ձեռքերուն մէջ։ Պենտեկոստէն կը տեսնես կը հալածէ տուողներուն, ետեւնէն կ'երթայ։ Իսկ չտուողները կը տեսնես Պենտեկոստէն իրենցմէ լեռ ու ձոր տարբերութեամբ հեռու է։ Բնաւ ատ մէկը չեն վայելեր։ Ես այսօր տալը դիտմամբ ուզեցի, որ վերջաւորութեան ընենք, փոխանակ սկիզբը, որպէսզի այս մէկը ճանչնալով Աստուծոյ առջեւ մեր նուէրները բերենք։ Հիմա որ կը տեսնես տարբերութիւնը տուողին եւ չտուողին, ո՞վ չ'ուզեր տուող չըլլալ։ Ատոր համար ինծի համար տարօրինակ կը թուի, երբ մարդիկ կ'ըսեն՝ «Ես չեմ ուզեր տալ Աստուծոյ», կամ փախուստ կու տայ տալէն, կ'ըսեն՝ «Մեղք է», որովհետեւ չի գիտեր։ Չի գիտեր ինչ կը փախցնէ կոր, չի գիտեր այդ ուրախութիւնը, որմէ ինքը ինքզինքը հեռու կը պահէ կոր։ Ան բարգաւաճումը, ան օրհնութիւնները, ան ապահովութիւնը, ան առաջնորդութիւնը, որ ինքը պէտք ունի ամէն օրուայ համար, ինքը անորմէ ինչչափ հեռու կը մնայ կոր։ Չի գիտեր։ Եւ թշնամին իրեն խաբած է, եւ ինքը այդ խաբուած վիճակին մէջ կ'ապրի։ Եւ վստահ եմ, աս ըսելիքիս վրայ հաւանաբար նորէն social media-ին վրայ մէկը բան մը ելլէ, բան մը ըսէ։ Արդէն Եղսա կ'ըսեմ որ։ So Եղսան ինծի լուրերը կը հասցնէ ընդհանրապէս։ Վերջերս որ Եղիա, Եղիսէ կը խօսիմ որ, անունդ խառնելու սկսայ։ Եղսա, Եղսա, Եղսաբեթ, Եղսա։ So Եղսան ինծի կը հասցնէ արդէն, բայց խեղճ է, խեղճ է։ Ժողովուրդը կը տեսնես, անցած է վիճակին մէջ, որ այլեւս իր ունեցածը իրեն չի բաւեր կոր, կը սկսի կոր ուրիշներուն գողնալ, եւ ատ ալ հիմա չի բաւեր կոր, so աւելի գողնալու միջոց կը մտածէ կոր, բայց Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ կոր՝ «Տուր, որպէսզի տրուի քեզի», եւ որովհետեւ ինքը հոն չէ, իր ունեցածն ալ իր ձեռքէն կը կորսուի կոր, եւ միակ ձեւը որ գիտէ գողնալ է, տեղ մը չի հասնիր կոր, անէծք կը մտնէ կոր իր տան մէջ, իր ազգին մէջ, երկիրին մէջ, եւ ժողովուրդը այսօր պէտք է գայ Յիսուսին առջեւ, ծունկի, ապաշխարէ եւ իրեն տայ իր նուէրները, որպէսզի ինքը վայելէ աս բոլոր բարիքները։ So, երբ որ կը մօտենաս այս տօնի առթիւ, որ մարդիկ քեզի կը մօտենան, իրեն յիշեցուր, որու կու տանք կոր մենք մեր նուէրները։ Իրենց չէ նուէրը, անշուշտ իրեն տուր նուէրդ, բայց իրեն ըսէ՝ բուն նուէրը քեզի չէ, բուն նուէրը անոր է, որ ինքը ծնաւ։ Դուն չի ծնար այսօր։ Ինքը ծնաւ։ So յիշեցնենք իրեն։ Եւ այդպէս մեր նուէրները տանք։ So հիմա մինչ մենք աղօթքի պիտի մտնենք, խնդրեմ ոտքի ելենք։ Մինչ աղօթքի պիտի մտնենք մենք, խնդրեմ, որ ծառայողները առջեւ գան, արդէն սկսին։ Աս հոգիով տանք Աստուծոյ եւ անկէ ետքը կը շարունակենք մեր աղօթքը։ Հալելույա։ Սանկ թեթեւ եղանակով ետեւէն։ Այո, քաշէ։ Շնորհակալ եմ, Տէր, որ դուն եկար, մարդացար եւ մեզի տուիր նոր յոյս, նոր կեանք, երկինքը թողելով եկար մեզի, եւ որ մենք քեզի չխնդրեցինք, եւ տուիր ամենամեծ գանձը՝ քու կեանքդ։ Երկինքը տուաւ իր որդին, հայրը տուաւ իր որդին եւ բան չխնայեց։ Եւ գիտենք, Տէր, որ ատոր կողքին միւս բոլոր բաները այո են եւ ամէն են։ Եթէ քու որդիդ չխնայեցիր, հապա մեզի նրան տուիր, ատոր կողքին նաեւ մեզի միւս բոլոր բաները պիտի չտաս, այո, իհարկէ պիտի տաս։ Դու մեզի վստահեցար, մենք ալ քեզի կը վստահինք, Տէր։ Մեր անձերը քու առջեւդ կը նուիրենք, ծունկ կը ծռենք քու առջեւդ, մեր սրտերը կը խոնարհեցնենք եւ մենք քեզի կը բերենք մեր նուէրները եւ մեր գանձերը։ Դուն ծնար, քու ծնունդդ է, քու տօնդ է, եւ քեզի իբրեւ արժանի նուէր պիտի տանք քեզի։ Այն նուէրը, որ քեզի կը վայելէ, այն նուէրը, որ մեզի համար գիտենք, որ բարձր է, բայց քեզի համար, քեզի արժանի է։ Մենք քեզի ատի կը բարձրացնենք, Տէր։ Դրամին համար կապուած չէ, հապա վստահութեան հետ կապուած է, մենք քեզի կը վստահինք, որով գիտենք քեզի երբ տանք, դու մեզի ետ կու տաս եւ աւելիով կու տաս, անգամ 100 կու տաս, այսօրուընէ մինչեւ յաւիտենականութեան։ Այսօրուընէ ես կը հրամայեմ օրհնութիւն բոլորիս վրայ, մինչ կու տանք, օրհնութիւն բոլորիս վրայ, որ մեր գրպանները ծակ չըլլան, հապա մեր գրպանները առատ լինեն։ Առատ լինեն մեր բանկայի հաշիւները, թող առատ լինեն մեր ընտանիքներուն ժառանգութիւնները, թող պարտք չըլլայ, աղքատութիւն չըլլայ, ամէն բան կոտրուի, եւ քու անունդ մեր կեանքի մէջ փառաւորուի, եւ Պենտեկոստէին ամբողջ փորձառութիւնը մեր կեանքի մէջ ամէն օր վայելելու բարիք եւ վայելչութիւն ունենանք Յիսուսի անունով։ Ամէն։ Կրնաք անցնիլ, ծառայողները։ Դու շերտի ալարթակի մստի ալաթե միջեւի։ Մոգերը եկան, Յիսուսին տեսան եւ երկրպագեցին անոր։ Եկուր հիմա աս աղօթքի ատեն այդ մէկը ընենք։ Տեսնենք իրեն, երկրպագենք իրեն։ Ամէն։ Ոտքի ելենք։